wĩ mũyo. Na nĩ kana wathi ume, ũkavikĩĩe kũwĩw'a wĩ vala wĩ, ve andũ ala methĩaa makwatie kĩanda kya kũandĩka, kũseũvya na kumĩthya ũ wathi, na ve mwini. Ĩndĩ ũmũnthĩ twĩ vandũ vetawa F4G Studios. Nĩwaĩw'a F4G Studios, twĩ na mwene tũmamei nĩwe ũuaa ũ wathi kana ekĩte kũandĩka mũndũ. Atũtavye nĩwaandĩkaa na nĩwinaa, etawa Mũtĩ Mũtũlu Saidi nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo na Mĩkalĩle vaa Mũtongoi TV. Ethĩa nĩ ĩvinda yaku ya mbee, twatĩĩe kwĩsĩla Facebook nĩ Mũtongoi TV, walika nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM, nakwa wĩngwatye mĩtandaonĩ yakwa yonthe ta Sal Shabeti, vaya TikTok, Facebook, Instagram, na ĩndĩ YouTube nĩ Sal Shabeti. Eka ngũthokye nthĩnĩ wa studio sya F4G Studios vaa Mũlolongo, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwakwatĩanĩa na mweni witũ atũelesye ĩũlũ wa kĩnengo kĩĩ kyake kya kũua mbathi, kũandĩka na kwina, na ĩndĩ etũelesya mĩkalĩle yake ta producer. Nĩtawa Sal Shabeti wa Wambua. Wĩ mũseo? Nyie nĩ mũseo mũno. Mũtĩ Mũtũlu Saidi. Mũtĩ ĩno nĩ mũvĩvĩthye. Wĩkũnoke ata? Thank you mũno nũndũ wa kũtũthokya nyie na timu yakwa ya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa studio syaku, F4G Studios. Andũ aingĩ ala masyaĩĩsye kĩlungu kĩĩ makilasyo mbathi yambĩe kwĩw'a F4G Studios. Na aingĩ katĩ wa ala masinĩte nĩ my friends, kana na andũ nĩmesĩ, kũu nĩnasoea ĩsyĩtwa ĩsu ya F4G, F4G, F4G. Yu twĩambĩa mbokethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, amba ũtũtavya we niwe ũũ, umĩte va, nĩ kana itwambĩe. Ĩĩ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, masyĩtwa, kana ĩsyĩtwa yakwa nĩ Jeconias wa Mwendwa. Kwetha yakwa nĩ Kĩtui, na kwakwa nĩ Masakũ. Mũndũũme ndaumaa, mũndũũme akĩtaa ũtũa, ala maumaa nĩ aka. So, nyie ndwĩte Masakũ, na kwetha yakwa nĩ Kĩtui. Ĩndĩ currently, kana ovisi ũla main wa studio yitũ wĩ vaa Mũlolongo, vakuvĩ na Quickmart. Na ĩndĩ vono studio ĩngĩ Masakũ, ĩla twĩthĩe twĩ record, lakini yĩ ya Mũlolongo yo twenda twĩkĩthya main, nũndũ andũ aingĩ na catchment ĩla nene ĩ around Mũlolongo. Yeah. Umĩte Kĩtui va? Ona kwitũ nĩ Kĩtui. Kwitũ kwena, kunakwĩta kwetha nĩ Kĩtui. Mũlutu. Mũlutu. Avika Mũlutu. Ũilika navu kĩthekanĩ vandũ vetawa Ĩtoleka. Na ũyendea mpaka mavike kwa mbaa kwitũ yu. Nĩsaa kũkũlya andũ ma navu nĩmesĩ ta Karosi na angĩ, lakini ti ũvika kũu ningĩ. Yeah. Wendee nesa by the way, na Ngai nũkwathimĩte na kĩnengo, kĩnengo kĩtethĩaa kya kĩla mũndũ. Kĩla mũndũ akanewa mwanya asienda kumya mbathi, nũndũ wathi wĩ mũyo. Wathi mũndũ aiĩa nũthaũkaa. Wathi mũndũ ena ũtanu nũthaũkaa. Yu, in fact, wathi nĩ ta ndawa ya maisha. Ndikwenda kũkũlya tambĩĩe vala wambĩĩe, nenda kũkũlya ũyu ũvikĩte va? Nĩ kana tũsyoke na ĩtina. Yeah. Nyie yu nĩvikĩte ĩ, vala ndavesĩ nesa, nũndũ Ngai nĩwe ũvesĩ. No nĩ tũkũnĩte andũ aingĩ mũno. Tũkũnĩie andũ maingĩ mũno ũkethĩa actually nĩkomana na customer syakwa syathĩ nĩkwĩtha ndikomana kana nyie namũkũnĩie. Ndwĩkĩlya woka wa record ũngĩ akoka, ũkatumba, ũkaikwa ĩtheo. Kwĩtha ndikũkĩlw'a ĩngĩ ũkaĩlũ mũtwe. So, kwa mumo wa Ngai, Ngai nũtũnengie record andũ aingĩ mũno, na mbathi sitũ syamanyĩka. Na ndiamba kwasya kana nũtwĩkanĩe naw'o mũnene, no mumo wa Ngai ũvikĩaa mũndũ ĩvinda yake. Amen. Na ũndũ nĩtwĩte ũngĩ kũna wathi mũthemba ũsu, though no nĩ improve ĩte o vanini. Lakini nĩndĩ kũsyoka ĩngĩ, nĩ mumo wa Ngai wĩkalĩlaa mũndũ ĩvinda wena. Na ketha Ngai no ũtethye mũndũ akamũnenga kũnyenyekea. Ngai no atethangye mũndũ mũnango. Amen. Yeah. So, kũvika vau nĩvikie nasya, nĩtũrekote andũ aingĩ mũno. Na Ngai nũtũnengete kũmanya kũcontrol andũ. Nũndũ kĩla Ngai ũnengaa mũndũ nĩ kũmanya, ũkamanya kũcontrol mũndũ, ũkamanya makinĩ, ũkamanya mũndũ enda kwina ata, kwĩtha Ngai akaũnenge kũtũ kwa kwĩw'a. Mwini akini kwĩtha no manya enda ata. Wathi ũsu andũ kũnwa ata kenda andũ mawende. So, nĩ kĩndũ Ngai ũnengaa mũndũ. Na nĩwe kĩtumi kĩlungu kĩĩ tũnakĩtaa inengo, na tũnavĩndũa tũnoka tũneke inengo na mĩkalĩle. Nũndũ kaingĩ nĩtwonaa aini mũndũ ayambĩĩa na ĩvika vandũ mĩkalĩle yake ũkĩsa kwĩthĩa nĩ, ndĩsĩ nĩ nguma syũkaa ikalika ĩ. Mwĩkalĩle wake wĩna ũvĩndũka. Lakini yu tũsyoke vaya vala wambĩĩe. Nĩnaĩw'a wĩasya wĩna studio Masakũ, naĩw'a wĩasya ĩno nĩyo ũkwenda ũtw'ĩkĩthya main. Before ũvikĩe kũvingũa studio ilĩ, nenda wamba ũtũtavye ĩ, w'o wamanyie ata kana wĩna kĩnengo kya kumya mbathi kana kũua mbathi? Na wĩ o vau wĩsyoka ũndavye ĩ, ĩla ũuaa mbathi nũsyokaa ũkasyandĩka na we nũsinaa? Nũndũ vau ũmwe nĩneewie winĩte. Mũtĩ Mũtũlu Saiti. Mbathi nĩninaa. Okay, wangũlya. Kĩnengo vala wamanyie wĩ nakyo. Oh, namanyie kĩnengo, namanyie nyie kuma tene. Kuma tene tene wa kũtya ũchũla tene. Actually, nĩ standard 1 nĩw'o neekie my first composition. Wathi wa kwambĩa, nĩ kamwana kana kanini ka standard 1. Na nainaa wathi ta ngwina Kĩkũyũ. Kũu naina ngĩ ya my brother, tũ brother twakwa twa tũindo ina, tũnzũngĩa tũyĩma. Nĩ standard 1. Unaweza kumbuka? I was 6 years. Ĩĩ, na meaa maine. Nĩnaĩw'aa nĩ ta nĩsĩ Kĩkũyũ. Tyo ũjuaji. Nasya, "Kalĩme ka nthia ĩ," ve nthoni syĩtawa kalĩme ka nthia kwa kwitũ Kĩtui. Na thithi nĩ telele. Nasya, "Kalĩme ka nthia ĩ," ngĩmea masya, "Na telele." Lakini masya, "Na terere." Nginya twĩke Kĩkũyũ. So, ĩndĩ standard 1 nendaa kũmbosi wathi wa Kĩkũyũ. Na, yeah, nĩ standard 1. So, kuma standard 1, ethĩa nĩ o jooni, nĩ o mũũndanĩ, nĩ o kĩlasinĩ, nĩkala o ngina, ngina, ngina. When I'm free, nĩ o mbathi syĩ downloadeka. Twathi twathi na tũyũko ngina, ngina. Nĩ standard 3, na sister yakwa ya master kũnengane mawasya. Standard 3. At class 3. 3. Na sister yakwa ya master kũnengane mawasya. All through nĩtha nĩngwa assist choir master. Nĩ standard, nĩ form 1, natw'ĩka mũndũ, kanisa nĩtha nyie ndongoesye dance. Nĩseta melody. Kũmasungĩthya kũsũnga. Kũmavundĩthya kũsũnga. And all through nĩtha nĩ dance ona, nĩ minto form 4. Nĩ form 4 yonthe, nyie naĩ choir master. Nĩwe choir master. Wa high school. So, nĩtonya kwasya kana, aya, nĩ college. Ĩndĩ nyie na, ĩla twĩ na tũ meeting twa tũ CEO, chao, chao, no nyie newa ina kawathi, tũtongoesye. So, nĩ kĩndũ andũ makyonaa nthĩnĩ wakwa. Na then my first composition ĩla serious, na compose nĩ form 2. Naandĩka mbathi around 90. Na ĩvuku ĩsu ya, 90? Ĩĩ, na ĩvuku ĩsu ya. Ai, akani compose, ona yu tu atũtyo saa 5. Kwĩtuka nĩandĩka mbathi ona 50. Time, yani no time you limit. I can compose many songs. Nyie composition yani ndo ndo nakwĩa lĩu. Nĩ kĩndũ kĩ vo vyũ yani vyũ, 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 vyũ. Kĩ nthĩnĩ. Ndimanthaa yani ĩthaa vyũ. For example, customer oka na wathi avanga nĩ wathi waina. Na ina kĩndũ. Anania na Savila, mawang'athũkie makw'a. Iyasyo ũyu. Ajua nĩ thaa nene verse 2, verse 3, verse 4 na climax. Mpaka ũndũ beat yambĩte. Nĩ kĩndũ kĩkũka automatically. So, ndini akumwĩa Anania nĩ ũkwona vaa nĩ na mavuku, ana mavuku. Mavuku aa onthe ama exercise mbuku na ngĩmea kuma lumuni. Aa onthe, let me show you. Aa onthe aa. Ati ma customer. Nĩ kũtethya customer kwandĩka. Kũmũtetheesya. So customer wa kĩndũ kya mbee, agina thĩa, nĩ thĩa, no sie kalamu aine, nĩ tuenda ata, nĩ mũtetheesye, nĩ mwandĩkĩsye. And that's why, isu nĩ strength ĩmwe. Ĩmwe yakwa. Kyu nĩ kĩnengo kĩngĩ. Ĩĩ, kĩu nĩ kĩngĩ kya kwandĩka. Nũndũ ve andũ mainaa na mayandĩkaa. Nĩ ũtavya by God's grace I can write. Naandĩkaa mbathi, ngaandĩka sya bongo, ngaandĩka sya hip hop, raga, mbathi syonthe. Kĩlumĩ nela kwandĩka kĩlumĩ kĩseo mũno. Ala. Andiandĩkaa kũmantha, yani, teke teke within 5 minutes, wathi nĩwathela. Acio ninaandĩka ngona ndanavena mũndũ. Lakini wathi kĩso uwe sya thĩnĩ, ũvumi, anaandĩki in simplicity. So, nĩ mwandĩki, Ngai nũnengete grace ya kwandĩka. Amen. Na wathi nũkua ta na ngua tote mũseo. Lakini ngina. Ona nĩw'aa walĩ ũkekala, ngaĩw'a na wakoma nĩw'aa wĩ mũseo. Ũkaĩw'a naku wendeew'a. Ite na andũ mendaa moka studio ngamekĩa wathi then na kwa climax na na mũila lips and lips. Lakini alika wanethĩa studio icio yonthe ka sound yatakwa, nakola. Nekomeki. Oh. Mbathi syĩkambe takwa syonthe. Sithi kĩla mũndũ na style ĩla yake. But I can write, no naandĩka wathi. That's why nina uwezo wa kũtetheesya customer kwandĩka wathi. Kwandĩka. Ngĩmũtetheesya, ndithaa ngĩmwĩvya. Is my leisure. Nĩw'aa ngĩw'a mũyo ngĩmũtetheesya kwandĩka. Ngĩmũtetheesya. Iyala ndona kwĩtha ngĩna katu, kĩla kwĩtha ndona kwandĩka kĩndũ ketha, nĩkĩenda kwema. Iya kwa nĩ bo. But sometimes anaweza kuandikia, nikakuimbia kwa microphone, nikakupea hiyo wimbo, ukajifunzia kwako, then na wewe unakuja kurekodi. Uko wa kuina. Wow. Na iwe si wĩtetheesya andũ na ngiwa mũyo, nũndũ ii woka ũina nesa, nĩ wa, be waina nesa nyinya wata. Number 3, mbesa syaku vala wa syalika. Nĩwasiona, nĩwasiona. Ĩĩ. Ti ũko wine, ũnga maikini, no ambie kwina, na kwa ina, kĩlungu kya mbee, kya kelĩ, kya katatũ, wina kĩngĩ, aya, nĩwĩndetela, ngĩmina wathi oke, njo nenge. Etela ngũtũmĩa wathi. Ũko nĩ kuwa mwizi. Tugetha nĩ kĩngĩ. Actually, kĩla nakwĩmona na customer nĩ kwa kwenda kwasya mbesa syake studio kwako. Baba ya mbesa. Na andũ kĩvĩndĩ kĩu nyie tinye nĩkwĩte no kwĩ promote. Kũu nyie ndikĩ no kwenda kũvendekeza. But ala meithĩte me vano, ũkakũlya ma legend, ala me anene mũno, kana kĩngwene njagu, no ũkũlye mũndũ mũnene ta Masekete. Nĩwĩsĩ I'm ever ready to edit any song. Kasolo, Ndeke ya Mũthanga. Asu nĩo masikie mũno Ũkambanĩ. Na Fortune Mwikali, na Mbete. Na angĩ aingĩ. Na Ngũngũ nĩ syai. Na angĩ aingĩ mũno. Ve mũndũ wasa ndinamweta. Ona akuweta naweta. So, wanajua vizuri, nĩ leisure ya kwandĩkĩa mũndũ wathi. Thank you. So I can write, I can sing, na nĩ producer. Wa wathi. For kuma 09. 09. Wamanyia ata yu, kana yu no nũma kwa compose wathi kwandĩka, wavikia vandũ yu wasya yu wenda kumya? Yu kwa tanda na kumĩsya andũ mbathi. Naendie studio ĩmwe ĩ Kayole ya mũnyanya wakwa wĩtawa Morris. Ngĩrekodi wathi wakwa wa mbee. 06. 06 nĩwe narekodi wathi wa mbee. Yeah, hapa tuko na watu walizaliwa hiyo 06. Andũ mayo primary. I myaka ĩsu, iyo nĩnaeka my first production. Nona mwana ũcio ndũkwĩka in simplicity. Na ona rekodie kona nezo kuna keyboard, nya kuna tukuzi na kwa mĩsyĩ. Ino na, mbona no laisi ende? Yani, that it is possible. Tone ĩsu it is possible. Na download when that my producer alikuwa na record. Na iona ona nĩtonya. Ngũkũlya, nĩwasya kana ve ĩvinda waendete college? Yes. Waendete ũsomea kyaũ? Nũndũ yu wasya waendie kwona mũndũ ũngĩ aiproduce nĩ kana wose vau. Nyie ju kya ũsoma nĩsosoma later. Nambia ũmanya production. Ngasome later. College naendete kaende, namina form 4. Ũndũ wa maũndũ ma visi kyaũ, nyie nĩndie college ya Biblia. I have done up to degree. Bible, theology. Nũkwata, nona ata jo, Ngai wandaa nĩmanye Biblia mũno na mĩso. Nĩ kana ũkatetheesya. Biblia nĩmĩsomete six times, page to page. O bi, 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 bi. Six. Six times. Nilio mana ilo vindena wĩa, kwĩtha nilio vu, kuna mĩsome mara thanthatũ. Nũkwata. So, nona, yu, kuweta ka message ka Biblia, nĩthĩa, nĩsĩ kaende tata. It is like, ndo, mbĩa nĩtavany'a ũvoo ũsu. Nĩlo tavany'a w'onthe mpaka ngaikwenda. Amen. Unaelewa? That's the advantage. So, naendete course ya Biblia. Nimefanya mpaka degree. Okay, nilifanya diploma, alafu nilimaliza last year, niona nengwe doctorate. Oh, kĩndũ kĩla mathĩ kya doctorate, ti kyũma kya kũchocha. Kwoou nĩ doctor, ũũ ti mũndũ kũchocha. Tunaona ni halali. This is a God mentor. So, congratulations. So, thank you. So, na so, college ĩla nendie ya mbee nĩ ya Biblia. But nyie na aspire kwĩthwa nĩ mwalimũ. Nũndũ ĩthakwa ĩ mwalimũ. Na nyie ngĩthĩna mo. Ndia nĩ mathĩna, lakini mwa, it's better here. Tiwa so, Forge Studios. Kyokie, ĩla no nĩ producer wakwa produce, na mathana kwa nĩ record. Ũndũ nĩneĩsĩ kũna keyboard, nĩ maose nĩmesĩ. So, ĩtha vai ndesĩ kwa production. Ndio nendie nasoma. Wathi kũsoma, wĩsĩ kĩla ũkũthi kwĩka. Na yosoma, nĩsĩ kĩla, kĩla. Ĩtha, actually, naambie kuona producer, mũka andũ amba mbundisi. Amba mbundisi na computer yakwa ya 10 GB, 10 GB. Yoswa, ngĩrekodi wathi wa mbee na save na WAVs. Ĩkoswa, ngavuta. Then I went to school. Na nasoma. Atwambia. Yeah. Na ti Yeova, ndikona twendee nesa, na Ngai nũkũathimĩte. Eka kwĩthĩa na kĩnengo kya kumya wathi kana kũua, Ngai nũkũathimĩte na mwĩkalo mũseo wa kwĩkalany'a na aini ala wĩ namo, lakini no tũvika kĩlungunĩ kya kelĩ, nĩka ngũkũlye challenges, na ndyamba kũkũlya makũlyo ma accusations ila aini methĩaa mainengane ĩũlũ wa maproducer moo. Ĩndĩ oyu nenda kwa twambe kwosa ũthyũmũ mũnini, na ĩndĩ twasyoka the twĩthĩa tũendee kũatĩanĩa na mũtĩ mũtũlu zaidi, FOG Studios vaa Mũlolongo. Twoka studio kwake, nĩ kana tũmanye iwe ĩla tũkwĩw'a FOG Studios, wathi ũkalika matũnĩ kwaku, ũkew'a mũyo, ũkew'a mũndũ ũsu nĩ mũndũ wĩna kĩnengo kya kũkwatanga. Ũkew'a keyboard ũndũ kyakũnwa, ĩtha nĩ ngita, ũkew'a ũndũ ĩkũnĩtwe, ũkekũlya, ũla wĩna kĩnengo kyu nũũ? Nĩwe twĩ nake nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Eka tũthyũmũe vanini, na ĩndĩ nĩtũsyokethya ethĩe tũelesye avangĩte kũtũmĩa kĩnengo kĩĩ kyake nginya va. Mwĩkalo wake, kuma ĩla watw'ĩkie celeb kana ĩla wamanyĩkanie ũilyĩ ata. Na ĩndĩ tũtavya atĩ, mũndũ nũndũ ũtonya kwĩthĩa ena kĩnengo kya kũproduce, nĩ syĩndũ syĩva ila ũtonya kwĩthĩa ayĩ expect kana challenges ila ũtonya kwĩthĩa aikomana nasyo ĩla wĩ savalĩnĩ yake, kana ĩla wĩ wĩanĩ wake wa kumya, kũandĩka na kwina mbathi. Nĩtawa Sal Shabeti wa Wambua. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, kethĩa nĩ ndũavingũa kameme kaku nĩ na ũkethya, na naũthokya nthĩnĩ wa part 2 ya kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Twĩ na mweni, ĩndĩ twĩ vaa studionĩ sya FOG nĩ Mũlolongo. Ethĩa ĩsyĩtwa ĩsu nĩwaĩw'a na nũseng'aa nũũ ũla wĩ ĩtina kana wĩ behind ĩsyĩtwa ĩsu, no twĩ nake nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, na ina ũkethya na naũthokya twendee na ũkwatĩanĩa nake. Nĩtawa Sal Shabeti wa Mbua. Ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa ew'a wĩ TV-nĩ, akasya eka avingũe akone. Amba ũmũkethya na ũiweta ĩsyĩtwa yaku ĩngĩ, na va nĩ va. Nĩnaũkethya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, masyĩtwa makwa nĩtawa Jeconias Mwendwa. Jeconias Mwendwa, FOG Studio, Mũtĩ Mũtũlu Saiti. Tambĩa vu vai ĩsyĩtwa Mũtĩ Mũtũlu Saiti. Ĩsyĩtwa yumbĩte va? Masyĩtwa nĩ manenganawa na inspiration. Kana kĩtokele kya kũinspire yu manenganawa na mĩthũmũ ya Ngai. Nĩkwatya? Na yu na inspire nĩ ĩvinda ya corona natembeete o vandũ kĩthekanĩ. Kũya mĩtĩ mũonzu, o nĩtembeete na mũnyanya wakwa. Anonaa mĩtĩ ĩ ndaasa mũno. So nosa visa nakũna mũtĩ ũsu, ethenda ũkũna w'onthe ũndũ weana. Na ĩndĩ o vandũ nĩtulĩtwe no weka kanisanĩ. Na inyosie visa sya ona ũla mũtĩ. Hei, ona ũla mũtĩ, nĩw'a nasya, FOG nĩ mũtĩ mũtũlu ũvũĩlaa nyũnyi. Nĩ mũtĩ mũasa ũte makumbo ũswĩte maakava. Wainĩa vo ũtesĩkĩe andũ ema ũmanyĩka. No tokwinĩa syĩmanĩ. Wasya wĩsyong'eta wa mwathani. Na ina compose kĩndũ kya mbee tu. Ai, na record kĩndũ nĩ kaseo. Itwona nosa na mbeta tũina wathi ũsu wetawa mũtĩ mũtũlu. Ai, kawathi kai mũno. Ĩla kawathi kakavumi inambĩa, na ĩthĩ ne slogan after. FOG Studio, mũtĩ mũtũlu, ĩthĩ ĩtawa slogan. Na bado ĩtha ina confusion ya andũ aingĩ, twana kĩndũ kĩĩ nĩ ta mũtĩ, na ina kĩna mbonge. Yu ũla ũkwenda akekwatĩla, tũkambata onake. So, kiumĩte Aso nĩ saiti. Isaiti nĩ nĩ mũno, nĩ mũtĩ ona kũnde visa waĩ mwasa. So, I think visa ono Ngai wanisiva nĩ kũnene kenda yũke weta ĩsyĩtwa ĩno. Ĩyo nĩ ĩsyĩtwa na ndiye thũku no endethetyo. Mũtĩ mũtũlu. So, saiti. Ili ou, yaumiwa vau ĩsyĩtwa yu. Thank you. Tũsyoke va nthĩnĩ wa kĩnengo kyaku kya production. Nĩ wathi, wathi wasomea, wĩna passion already, nĩwĩsĩ kwandĩka mbathi. Experience yaku ya mbee vyũ, kumya wathi waku wa mbee vyũ. Kwinĩ kumĩthya mũndũ, ndĩsĩ wekie kumĩthĩsya mũndũ kana nĩwe wayumĩthisye yailye ata? Wathi wa mbee narekodie mwana ũmwe, na nathĩnie thĩna waĩ mũnene. Ũndũ inokwata nĩsĩ, nooka namũkũnĩa, ndyaĩ na keyboard. Natũmĩaa keyboard kĩĩ kya computer. Nĩkĩkũnaa. Natũmĩaa software ĩngĩ, yĩtawa FL Studio. Na kĩĩ nĩkyumasya wasya. Na ĩla nookie, ĩla nookie ngĩkũna kaindo kano, mwana ũsu ainaethĩa ĩ rhythm ĩ mũtwe, lakini kũmĩkũna vano yu. Kaũnda nalile moko yu nalotha. So nilisumbuka sana. Ĩla wanengie mixer, mixer syonthe nĩ syĩna kĩtoonĩ sya kanisa, natũmĩa mixer ya kanisanĩ. Yambĩle, shh. So wasya wayo ũlikĩte wambĩle, shh. Na ndiĩ na sound card. Na headphone ndiĩ nasyo. Natũmĩa twa headphone yu. Nĩtwo natũmĩaa tũ mndati. Na ngomithya kombyũtanĩ, ĩtina vate sound card. Thĩna ũla waĩ vu wa kĩtai. Na mwana ũsu nĩwandĩvĩte wathi ũmwe silingi 400. Athia mbathi thanthatũ. Wathi ũmwe ĩvinda ĩsu ĩva 400. Na 400 yetu nendie mũno endaa ũnenge 200. Nĩkwĩ nakuie mĩei ĩlĩ kũmina mbathi thanthatũ. Mwaĩ mũnenie kyaũ? Ĩĩ, no nenge. Na imbesa ndinasyo nĩtũnga. Nũtũmĩte. Yĩla minie wathi ũsu, nũkĩte ũmina. Mĩei ĩsu ĩlĩ nũkĩte ũmina kũmasa kĩndũ kĩla, ĩla mastering ndamĩsĩ. Nĩkwĩa computer ĩsu nĩyakie ya crash nũndũ ya 10 GB. Yabidi nambĩĩe ĩsu ĩngĩ. Mwala wambundĩtie yu locally. Nabidi nĩmwĩte Ilovi nĩmwĩvĩe ve ũtevo. Okoni format anambĩĩa ĩngĩ. Nilisumbuka. For the first, like, one year nilisumbuka sana production. Eka nĩtavye ma producer ala me oyu. Mekĩte kuwa production mũndũ akwa vana akasia isyo ndo na passion akasia isyo ndo ĩka akakwata idea isu. Tulianza na shida nyingi sana. Nũndũ Masako, niye naye producer wa kelĩ. Wa mbee eta ũndũ wetawa Mbũlile, ndũ nake namwĩa mbũni syalea ndimũeta. Aya, then niye naye wa kelĩ, ũla ũngĩ nĩwathelile. Arekodi kyuma nthĩnĩ. So, niye naye vana nang'ana mũno. So, nilisumbuka sana. So, na mimi kutoka kwangu nimetoa 25 producers. Wale wamekaa kwa hii kiti. Ala ũsyaĩte. Ala nĩsyaĩte. Wow, that's Na ala menda ena around 15. Na angĩ manene mũno, mwana kwa angĩ manene mũno. Nilianza na wao. Niye nambĩĩa namo. Na meakwata passion kuma vala, nĩ nakwate kuma vala. Isu ngweta, uyu ngweta Morris Kerithi wa Kayole. Huyo ndiye babangu alinifunza muziki. Nakwata inspiration. Ngai amũtũmĩa na inspire wakati no akani produce. So mwana ũsu ona Ngai vandi ya momweta. Nũkwati? Na nĩkalaa mwana ũsu ngamũtũmĩa 1000, 5000, maana ata ngamwĩa, "Kule ndio, wewe ndio babangu." Thank you. Ketha Ngai ndangome na mwana ũsu, nĩthani ũmũnthĩ. So nano. So mi nimetoa 25 producers. Me Mombasa, me all over. Kũtandĩthya kĩnengo. Na 15 ndio wanaheshimu. Wengine 10 ni wajuaji. Anyway. Thank you. Tume vau tũlike nthĩnĩ wa yu, yu nĩtuma we nĩwamanya kumya wathi. Nĩwakomana na mũndũ va ta Sal Shabeti. Ena wendi wa kwina, ndena talent ĩsu kana Ngai ndanamba kũmũveveea kĩnengo kya wini. Na nĩwoka studio, mũndũ ũsu ũmũtethasya ata? Sal Shabeti, wini nĩ kũndũ kũtatũ. Wona ũyũka wĩ naw'o. Ĩ kĩndũ kya mbee nona watonyela vano ikana ngũnĩa simũ na ũsu ena kyo. Na kĩone kĩndũ kya mbee no kĩthĩwe kĩ raw. Kĩtanamba kwĩw'a. Kĩ raw. Na kĩneo kĩ raw kĩtethasya mũndũ. Talent ĩ raw ĩtethasya mũndũ. Talent ĩtethasya mũndũ nĩ ya become a skill. Ũtũĩka. Wakwata ũtũĩka wa kĩndũ nĩw'o ũtethasya. Wa kĩnengo. Wa kĩnengo. Kĩnengo wĩ nakyo lakini lazima kĩ nĩwatwongela skills. Kĩ ũtũĩka. Na in most cases ũtũĩka nĩ information ĩla wakwata na practice ĩla weka. So wakomana, ũkomana na mũndũ ũkĩte ũkua tota na kĩnengo, but aina andũ atatũ. Ve mwandĩki wa wathi na ndesĩ kwina. Ve mwini wa wathi na ndesĩ kwandĩka. Na ve mwandĩki na nĩ mwini. So mũndũ alaita in each category. No ethĩa na wasya mũseo, na ndesĩ andĩka. Ũyũ nda, ũyũ mũkũndĩa message yĩvela nayo kwenda ũtavya andũ. Ambĩa nenda kwĩa andũ ĩ, sikati nguvĩ maolange. Aya, ndiosa twĩandĩka vathi. Ngĩmũne. Kana ngĩmwĩtĩa mwandĩki ũngĩ, ndwandĩkie ngĩ mũku, ngĩmwĩtĩa mwandĩki ũngĩ. Lakini kũĩva kwandĩkĩwa wathi. Naelewa? So, vai mũndũ ũlikaa studio ũte talent. Ũkona kwĩ mũndũ ũkũthita kũtw'a nĩ mbiti, ũketha ndatĩe mbini ũkũtiwa. Nĩ talent ici nĩ raw. And you can practice. It becomes skill. Thank you. Ve andũ methĩĩtwe mayasya, na nĩ example na stories ila twĩthĩĩtwe twĩona mĩtandaonĩ, especially kwa aini ala nĩ upcoming. Mara wĩw'a wamedhulumiwa na producers, ũkew'a mũndũ asya alihangaishwa kana aliitishwa favors. We ta producer ũtonya kwasya ata ĩũlũ wa syĩndũ isu kana maũneeni ma mũthemba ũsu? Itumi sya kũhangaishwa nĩsyo syovo. Nĩsyo vai mũndũ ũvingũa ovisi wa kũproduce, lakini wĩtw'ĩka kũhangaisha andũ. Ila mbingũĩte vano ndivingũa vanangaisha andũ, nĩvingũĩte nĩ produce andũ. Lakini ve ũndũ ũka ũkangaishwa. Nũkwatya? Ve ũndũ ũka ũkethĩa, ve mũndũ ũka ũkethĩa yu, oka na mĩao yake. Okay, ndiũtetea producers. But ndiona producer avingũa studio, athĩnie andũ. Niĩ ndinonene kwasya ũu. Wasichana sana sana. Manager? Wasichana wanasema kwamba maproducer wengi wanawatumia vibaya. Iwe, nĩkwĩa mũndũ ũsu ena talent ilĩ. Na wamanya producer akwĩa talent ilĩ. Manya ũndũ talent ĩmwe, ũyũ ũmĩtũmĩa, ũmĩmina vinya. Ũyũ ona mũzee, ũyũ ona boyfriend, kana ũyũ ona cousin waku. Thank you. Ũndũ bado no the mũseo, lakini ana weakness isu. Ĩndĩ ĩmũkolela kĩu. Na ve andũ angĩ namo mokaa ũthea ma produce. Ĩsu bado kĩndũ kĩvingia, na twĩtha twaĩlĩ, kana twatatũ. Na nĩw'o. Twĩvingia, na wanoambĩa ũnthea. Na mũndũũme ĩvinda yonthe, in most cases, ama producer na aũme. Mũndũũme athewa, nĩwendaa wa prove kana ndatheeka. Thank you. Tume vu tũlike nthĩnĩ wa yu we nĩwatw'ĩkie producer mũnene. Andũ nĩmakwĩsĩ, talent nũtandĩthĩtye na Ngai nũkwĩkĩte nesa. Ũvangĩte kwĩka ata? Nũkwĩw'a ta wĩna retirement yũkĩte ya kĩnengo kĩ kyaku? Okay. Ndi young mũno, na ndi mũkũũ mũno. Actually, ta nĩ vandũ katĩkatĩ. Ngatũi myaka yakwa ndwamini, by the way. Na ngũkũla nasomea, mwenzi wathi wa mbee 06. Ũkwati? Na yu kũretire, ndiona nĩ retire. Kĩla ngeka, ngambĩa ũndũ ngombeta kwĩ ũũ. Challenge kĩla kĩvo nĩ ũndũ wĩva ũsu wĩmbeta kwĩ ũno, wĩna mbesa ta mũno. Kwa hivyo nakubali pesa ipo. Ithĩna wĩvo, thĩna wĩvo. Ngakwata alternative, nũndũ ũsu nũkũna ũndũ kana ũketha no wakĩtono. Lakini ndikwenda noete. Nĩw'a ve andũ aingĩ mũno naile ũmatetheesya wininĩ. Thank you. Ũndũ nĩ believe ya kana ĩla woka na wathi na naũtetheesya. Message ĩla nĩ nayo naile kwĩtha na yũtavani crusade. Na nĩnaũnengea wathinĩ. Ninyie na yũtavani nĩ nthĩnĩ waku. Asante. Masaa maitũ masembete mũno, nenda ũsũngĩe makũlyo atatũ. Ya mbee, we ta producer ũtonya kwasya nĩ expectations iva kana nĩ challenges iva ila mũndũ ũtonya kwĩthĩa aikomana nasyo ĩla ũkũtw'ĩka producer, we ta producer, na ĩndĩ wĩsũngĩĩla ũvu ndavika na maybe kĩnengo kĩ kyaku nĩkĩvĩndũĩte mĩkalĩle yaku kuma tene kwĩsũvĩkĩa ũndũ ũyũ ũtonya kwasya wĩkalaa. Ĩĩ. Challenge ila syĩthĩawa vo katika kwĩthĩwa producer, nĩ kĩndũ kya mbee nĩ kũkwata mĩio ya studio, na mũno mũno quality. Kũkwata syĩndũ isu nĩ challenge kĩnene. Number two, we mwene kwĩsa develop kũtũ kwa wathi, kana kwĩsa grow talent ĩsu yaku ĩthĩnĩa nĩwamanya kĩla kĩendekana katika industry. Number four, kũidentify Ngai akwĩtĩte katika genre ĩva ya wathi. Ũndũ ũkainia kũnĩa andũ taarabu na Ngai akwĩtĩte kũnĩa andũ reggae. O vau vanini, wina nĩ syĩva ila umasya kana uaa? Vela niwani ila ũsyĩw'aa. Ndiwathi ndakũna. Lakini nwenda ũkamba manai, ũngũ nĩ yao. For example, ini mũlolongo, wana Ũkambanĩ. Ingĩ nĩ omenja na taarabu no vĩtya. Na menja na bongo no nĩ vĩtya. So ndana menja na wathi wa Mũkamba. Ũndũ nĩ Ũkambanĩ. Thank you. Yeah. Wangu nĩ nginya? Mĩkalĩle ĩvĩndũkĩte ata? Mĩkalĩle yakwa kũvĩndũka. Nyie ndimanyaa. Kĩnengo kyaku nĩkĩvĩndũĩte mĩkalĩle? Nĩkĩvĩndũĩte thayũ wakwa. Nĩkĩvĩndũĩte na vanene mũno. Mũno, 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 mũno. Nũndũ ndiĩsĩ ũngũlĩtye wa kyaũ. Ndienda, ndiamba ũweta mũno nũndũ ndina ndeke nĩ nayo. Nĩ o live ĩla ya mũndũ wa kawaida. Lakini ningĩ, wathi ndũmbũĩte ngalĩ itatũ kũvika vu, ndina ngalĩ itatũ nyie. Wow. Ndiwĩte itatũ. Okay. Ngatũnga, ngaosa ngalĩ, ngata, sia nĩ syĩndũ sia ndini. Nũndienda kwĩ church. Ndwambĩwe ngĩ church wana mitandaoni. Number two, ndiakĩte mpaka kwa plot. Wow. Ngathoa town, Masakũ town, plot wa more than 8 million. Na team production. Na ngaka nyũmba. So, ndũndethetie pa ũtethyo ũngĩ ũsu, na ndio na maũndũ ma mbee mengine. Ngomi kisana yakwa. Kwa kũve studio nĩ yaku. Na nĩ osimo. Mũtĩ mũtũlu saiti. Kĩtha ndwĩ producer ũmũnthĩ ĩthĩa kyaũ? Ya, ing'i. Tũmine, mũndũ ũkwenda kũmantha yu na baba, yu. Yani, mathe nĩ thana ing'ei. Kwa nini? Producer na ndina Ngai. Nĩ thana ing'ei. Kwa nini? Ndiwa nĩ mwe. Ing'ei ti andũ, ti andũ. Oh. Ĩthana kĩng'ei, ĩthana yu ambanga, usi na mozo. Asante. Tumalize. Ve mũndũ wĩ vaya ũtonya kwĩthĩa ew'a FOG Studios. Ndaĩsa ũkwata namba ya simũ, na nĩ mĩtũkĩ mũno, nũkwenda kũmanya studio yĩva, oke ũmwandĩkĩe wathi, ũmumĩsye wathi, ũmuĩe wathi, ũmũmente, kana wakũvikĩe in one way or the other, ũtonya kũnengane namba yĩva ya simũ na ũkwatĩkana va, na mĩtandao pia. Twĩ Masakũ, na twĩ Mũlolongo. Mũlolongo twĩ vaa vakuvĩ na Quickmart. Maĩ maũvinga. Na mavinga twĩ vakuvĩ na Impala. Na mavinga, kũna simu, namba yakwa ya simũ. Masakũ avika kĩwanzanĩ kũna namba ya simũ. Ũndũ studio ĩla ĩ Masakũ nĩvingũĩte compound-inĩ kwakwa. Na nĩ 0725. 0725. 883. 883. 557. 557. Syokelela. 0725883557. Thank you. 0725883557. YouTube, Mũtĩ Mũtũlu Saiti. Facebook, Mũtĩ Mũtũlu Saiti. Nĩkwa ku YouTube, subscribe channel kyakwa. Nĩtwĩthaa twĩkwony'a ũndũ aini methaa maina studio. Nĩkenda we wĩ vaa, yo kwona tũtatonya. Ũndevelop kana no ũtonye. Ũiwe kana no ũtonye. Thank you. Yeah. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũmbĩta studio, nakwa nĩngũmantha ũmbandĩkĩe wathi na tũyũka tumie naku mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV. Ethĩa wĩ vau wĩna kĩnengo ũte kũkĩtũmĩa, ĩvinda nĩ yĩĩ, ũnũ nĩ Mũtĩ Mũtũlu Saiti, nĩ mũndũ ũtũmĩĩte kĩnengo kyake kwĩyaka na akavĩndũa mĩkalĩle yake, ĩkavikĩa ona kwaĩla, akaseũvya ona kĩlovia aitũmĩa kĩnengo. Nĩũkũlasya ĩkũlyo ĩmwe, we nĩwĩsĩ kĩnengo kyaku? Tũatĩĩe ngalĩko syonthe sya mĩtandao itũ. Walika nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM, nũkũkwata ilungu sitũ syonthe vau, na ĩndĩ Facebook nĩ Mũtongoi TV. Vĩla vandũ nakwa nĩkwatĩkana ta Sal Shabeti. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũtwĩta studio kwaku FOG. Tũkomana o ĩngĩ mĩtaanĩ. Nĩ ta Sal Shabeti wa Mbua.